düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durun. Terör örgütünün düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durun. Komutanım terör örgütü saldıracakmış. Komutanım terör örgütü saldırı düzenleyecekmiş. Saldıracakları yer buranın koordinatlarını gösteriyor. Tamam. Komutanım burayı acil boşaltmamız lazım. Ne oldu? Saldırı tehlikesi varmış. Hemen sivilleri saklayın. Hemen. Tamam. Dur. Beni dinleyin. Hemen şimdi herkes korunaklı bir yere gitsin çabuk. Kadınları ve çocukları muhtarın evine. Korkmayın biz buradayız. Yavuz ne oluyor? Yok bir şey yok. Dediğimi yapın hadi. 2 kişi yolun aşağısına, 2 kişi yolun yukarısına. Tamam mı? Emredersiniz komutanım. Siz de hemen kadınlarla beraber gidin. Göz kulak olun onlara, tamam mı? Komutanım bizi de sayın. Evelallah çarpışırız sizlerle. Ne olur siz arkada durun. Ne olur size de bir şey olmasını istemiyorum. Peki. Çocuklar odaya girin. Hemen, hemen. Burada kalın. Sakın çıkmayın. Bacım sakin ol, tamam mı? Hiçbir şey yok. Merak etme. Merak etmeyin. Bir şey yok. Ne olur. Hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Bir şey ister misin? Evet, çok güzel canım. Bacım sakin ol. Bir şey ister misin? Sakin ol. Sen... Patlayıcı kontrolü yaptınız mı? Yaptık komutanım. Temiz. Bir daha yapın. Bir araç yaklaşıyor komutanım. Herkes hazır olsun. Dikkatli olun. Durdurun. Durmazsa ateş edin. Çık arabadan çık. Ben düğüne gelmişim. Düğüne gelmişim. Araç temiz komutanım. Geri döndürün.
Düşmanla işbirliği yapan köpekler. Hepiniz gebereceksiniz. At silahını. Yaklaşma gebertirim. At silahını! Siz burada durun. Kal orada. Kal orada gider. At silahını. Bırak o kızı. İyi misin?